iya maipatiwe katika onini masairi nandakazwa irira yonini kubhodhinga kubhuya kuti onini muno muzvikora onini mujoni muno vatoboura vatovhura kuti vatovhura ngekuti onini vanotangira isusu onini kuti isusu kwai tinovhura onini kwai vanovhura vhiki rinouya eya ngoni masairi nounda mazwa ngoni nguwa yapera ndinogara ndeimazwa mazuwa ano adarika asi masairi ninonini maalamu ndochinyi cho maalamu ekuti kwai onini mbavha dzisaba babangu dziya we zvinodai zve ndaziye hii hapana chinozikana kani hai anonyangadza maipati anonyangadza nguwa imwe ndinomazwa neusiku ndototi pati ndotopepuka andichatokoni kubatwa ngehope apa zinonesa pa hope dzangu akambafanana neonini emene kutodzana neonini nekubhodhingi pachikoro pa nechirindai nekuonini kwana Gideon Mhlanga kuya eya masairi nandajaya ndinomaziya inondambati hino kuti vaboura vavhura munomu kani hai zvakakonza anonyangadza maziro aya aiti akanyanya yei chini chakadaro gumo renyakiti nambati ngani zvibvunze maipatana ndati chini chakadai chine hino ndo magariro munoita munomu munodzorora rino munoita kuata munoita muatira ine musindo wakadai ngokuti atanga anoite kukhandidzirana akati rarira ngeino rimweni rira zve ngeino ikhandidzirana kudai yei rimweni rikati soprano rimweni rikati onini tena rimweni roti onini kutoite makorasi akairira zvakakonza eya ndoda kushamba ya isepo onini isa mvura iyo ndinogara ndakashamba ngokuti unopisha ya notoda inoti onini iri pakati nepakati dai kuri kanyi totomboenda madziya kotufa ngokwana chidziya chasikana eya zvakakonza uri mushando yei tingatoremba ndochegaya ngandite ndikotoke ndipetuke kanyi kwa hakuna musindo wakadai ungatozwa ng'ombe dzega dzinokuma ngenguwa neshiri dzine nguwa yekutomboata nekudzorora chini chakadaro cho babangu dzewe kumore ngatoremba ndochegaya eya ndoona ngoni ndinototi kupa kurashira kwega kuone ngoni kubvise onini chifundi nekupisha kuno eya aiwa kuti kwai tsvina kudini kupisha namwani inodhoni kwakona wakopisha kuti mapishira ndiko kunototonhora zvinobva ngembiti yona antu uya atsvuka tikati ndokutonhora katika tinotobakawo suno